Parau rahi i roto i tā tātou veʻa o te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa e tōna mau aveave, teie te mau tumu parau rarahi. I muri aʻe i te huru e teie mai nei te vaʻa Tahiti ʻAito nō te ao nō te tataʻuraʻa hoe vitiviti i Hilo, Vaihī, 73 fetiʻa, 40 ʻauro, 18 ʻārio, 15 veo. E toroʻa au-roa-hia nō te mau māmā iho ā ra o te fenua e aupuru i te metua paʻari. Hōʻē māmā tei tere roa atu i Farāni, i Torita, ʻia au i te tītauraʻa a te hōʻē taiete, tē hinaʻaro faʻahouhia ra tō tātou mau māmā nō te amo i teie huru toroʻa. Te tahi puʻe mahana haʻapeʻa paʻariraʻa toroʻa utuutu maʻi rū tei faʻatupuhia ei tautururaʻa i te faʻatereraʻa nō te ea, i te tono haereraʻa i te utuutu maʻi nō te mau motu iho ā ra, tē ʻere ra rātou i te taote. I te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i ferurihia e te parau nō te rēni haʻapiʻiraʻa e tano i te tama nō tōna iho, ananahi ʻō mai tātou teie parau rauʻari. E haʻaputuputuhia te mau piʻi mato nō te paʻi uma i te mato nō Maʻatea, mai te 6 e tae atu i te 20 nō tētapa nei, 30 matahiti o tōna faʻatupu-noa-raʻa-hia, tē hoʻi faʻahou mai ra teie nei faʻanahoraʻa nō teie tumu parau, fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te tāʻatiraʻa o Heitapu Maʻi. Te ao māʻohi, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō. ʻUa ʻūmere aʻera ʻo Hilo i Hilo, ʻua fātata hope roa te mau fetiʻa ʻauro i te hoeraʻa rahi i Vaihī i tō tātou mau ʻaito, 73 fetiʻa, 40 ʻauro, 18 fetiʻa ʻārio, 15 fetiʻa veo. Vaihī tō muri noa mai iāna, haere mai hoʻi ʻo Aotearoa, e te fenua Tarata Roa Nupaturu, hōhoʻa tāvirihia mai i Vaihī e tō tātou veʻa tono ʻo Joan Boyd. Terā mai. I te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa nō te ao, mea rahi aʻe te mau hoeraʻa tā te mau vahine i hoe ʻia faʻahuia i te mau tāne. Te tumu, rahi aʻe rātou i roto i te mau tuhaʻa nō te 16 matahiti, haere roa i te 70 matahiti. 1540 vahine i tāpurahia, nō te mau tāne rā, 1300 noa. Mea ʻoaʻoa roa ʻia ʻite anaʻe te mau vahine i niʻa i te miti, i roto iho ā ra i te tuhaʻa nō te 40 matahiti. Il y a beaucoup de femmes qui restent encore dans la pirogue. ʻIa tae anaʻe i te 40 matahiti, i reira e ʻitehia ai te mau vahine i roto i te mau tataʻuraʻa. E au ra e rahi aʻe te taime nō te hoʻi i te mau faʻaineineraʻa. Parmi les open, quoi. Nō te ʻāmuitahiraʻa hoeraʻa vaʻa nō te ao, ʻaita atu te faʻahiahia i te ʻiteraʻa ʻua maraʻa te mau vahine i roto i te ʻohipa vaʻa. Tāpaʻo o te ʻanataʻi rahi i te mau matahiti i haerehia mai. ʻAita roa atu e ʻōtiʻa nō te hoeraʻa vaʻa i teie mahana. Te uʻi ʻāpī, te huma, te taʻata paʻari, te mau tuhaʻa matahiti atoʻa teie e ʻanaʻanatae rahi ra i te hoeraʻa vaʻa. Hau roa atu nō Tahiti, tē rahi noa atu ra te vahine i roto i te mau tataʻuraʻa ʻia faʻaauhia i te mau tāne. E tāpaʻo faʻahiahia roa nō te mau tataʻuraʻa i muri nei, tāʻuti tauraʻa, ʻia ʻāpeʻe mai te mau fenua atoʻa teie huru faʻanahoraʻa. I teie hoeraʻa vaʻa nō te ao, ʻua roaʻa i te mau pupu māʻiti nō Tahiti te rahiraʻa o te mau fetiʻa ʻauro. ʻUa tāpae te fā e tītauhia, i teie ra taime, tē huri nei te feiā hoe i tō rātou mata i niʻa i te mau tītiaraʻa nō te hoeraʻa vaʻa e tupu i te fenua Peretiria. Nehenehe tā tātou hoeraʻa nō te matahiti i mua, tē manaʻo hoʻi ra mātou ʻa vai mai hoʻi tā tātou pupu, mea nehenehe ra teie pupu tā tātou, nehenehe parau nei te nehenehe te hoeraʻa nā tua, mea pūai roa ia tātou. Nehenehe te hoeraʻa vitiviti, tā tātou nō mau fifi, terā faʻatīpuʻu nā mai, nō reira, nō te mea 500, mea iti roa tā ʻoe hape, he moʻa. Terā hoeraʻa nā tua, i teie. Nō te matahiti i muri nei, te fenua Peretiria, te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa nō te ao e faʻanahohia ai, e tupu te reira i te 8 tae atu i te 17 nō te ʻāvaʻe ʻātete i roto i te ʻoire o Niterói. Toroʻa faufaʻa roa nō rātou iho ā ra, e rā te mahana e maʻiri atu ra i muri i Moʻorea, e mono i te paruparu o te tino, rātou ʻo terā e hinaʻarohia ra ʻo te mau māmā, aupuru i te mau metua paʻari roa. Hōʻē māmā tei tere roa atu i Farāni, i te fenua Tōritia, tei hepuhia e te tahi taiete nō Farāni mai. Tē ʻimi faʻahouhia ra taua taiete, ʻimi faʻahou ra taua taiete ra i te māmā tauturu metua paʻari, tātarahia mai teie parau e Hervé Martin rāua ʻo Uperito Leao. ʻUa faʻaoti ʻo Māmā Sandrine e taui i tōna oraraʻa. Faʻaruʻe te tamariʻi e te moʻotua, nō te haere e aupuru i te feiā paʻari roa, tei roto i te maʻi, i te fenua Farāni. On va te donner les dates exactes dès qu'on aura pris les billets. E haʻatoʻo paʻi, ʻaufauhia 150000 tao tei te ʻāvaʻe, mea moni aʻe i terā o tāna i ora noa mai na, nā roto i te faʻanahoraʻa CAE. Tauturu e te ʻāpara huaʻai tamariʻi, ʻeiaha nō terā mea e te vaiiho ia rātou e mai terā e, ʻaita e faufaʻa tō muri, ʻoia. Haere vau e rave i terā ʻohipa, e roaʻa na mai terā faufaʻa nō rātou, nō rātou nō a muri aʻe. Faʻanahoraʻa teie, tei fā mai, nā roto i tōna fārereiraʻa i teie mau vahine, nō te taiete Maeva Soutien. E ʻua ʻite vau roto tōna huru, e taʻata mātau atoʻa i te haʻapaʻo te mau fētiʻi tāna e haʻapaʻo ʻēna, e feiā maʻi. I roto tōna oraraʻa, e ʻua ʻite vau e hinaʻaro mau ʻōna e reva nō te rave i te ʻohipa. E horo hoʻi i te ʻeho nō te mea, ʻaita e aniraʻa i te parau tūʻite, e ʻere atoʻa te utuutu maʻi, tē hinaʻarohia. Terā ia ē, nō te haʻapaʻo ia terā māmā, e nō te faʻatāmaʻa atoʻa iāna, e te hora hoʻi e haere i niʻa i tōna roʻi e faʻatoʻotoʻo iāna, terā tāna ia ʻohipa. Nā te taʻatoʻaraʻa i te mau taime, te tāua parauraʻa ia iāna, ā? ʻAita rā te tamariʻi i fāriʻi ʻoiʻoi, ʻua pohe hoʻi te metua tāne, e terā, tē reva ra te metua vahine, nō te maororaʻa e 3 matahiti. Parce que la Corse, nō te mea te fenua Corse, e ʻere i te mea fātata. Mea huru ʻē roa. Te tumu ia ē i te ʻōmuaraʻa, ʻaita vau i fāriʻi. Te tahi atoʻa e manaʻonaʻohia ra e te tamariʻi, ʻua ātea anaʻe ʻoe i tō ʻoe ʻāiʻa, e tō ʻoe iho hiroʻa tumu tei ʻore e tūʻati i te hiroʻa farāni, e ʻimi iho ā te tahi tūruʻiraʻa, nā hea ia? Ia nō Hitiʻao Sandrine, e toru taʻata tā mātou i haʻavāʻi nei i ʻō, e ʻua ʻitehia mai te hōʻē vāhi nō Sandrine atoʻa i pihaʻi iho noa atu tōna mau hoa. Teie mahana, e piti metua vahine, tei ʻore i fāriʻihia tā rāua ʻōpuaraʻa e reva, nō te mea, eʻita e faʻatiʻahia te tamariʻi e reva atoʻa atu nā muri. E te tahi e tiʻa, ʻia haʻapāpūhia i te ʻōmuaraʻa, nā te taiete e amo te mau haʻamāuʻaraʻa, faʻahoʻi marū noa ai, nā niʻa i te moni ʻāvaʻe. I teie mahana nei, tē hoperaʻa atu te puʻe tau haʻapaʻariraʻa toroʻa rapaʻau maʻi rū, faʻanahoraʻa tei tārenahia e te faʻatereraʻa nō te ea nō te mau tūʻati maʻi o te mau tuaʻa, o te mau taʻamotu iho ā rā, e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te mau motu o tē fānaʻo i te tahi taote. Nā Raihere Rava Dylan e tātara mai i teie parau. Nō te henua ʻEnana, nō Raromataʻi, e ʻaore ia nō te pae Tuamotu mā, 10 tūʻati maʻi tāpapa mai i Tahiti nei nō teie haʻapiʻipiʻiraʻa nā hea i te rave i te maʻi rū, i rotopū i teie feiā tē vai ra ʻo Aleide Taumi. Mea maitaʻi roa nō mātou te mau tūʻati nō te mau motu, e haere mai i ʻō nei, haʻapiʻipiʻi faʻahou ā, ʻia roaʻa faʻahou mai te mau ʻite atoʻa, nō te mea roto tō tā mātou ʻohipa, e taui noa, e taui. Mea maitaʻi ia nō mātou haere mai i ʻō nei, nō te faʻaravehi faʻahou tō mātou ʻite. Mai te monirē ra, ʻua haʻapiʻi faʻahouhia teie mau tūʻati nā hea i te rave i te taʻata maʻi māfatu ānei, vahine fānau, taʻata pēpē ʻino e tē vai atu ra ʻo José Suaz, te tahi vahine haʻapiʻi. Vas-y, vas-y, vas-y. ʻUa tae mai te mau feiā ʻaravihi mai te mau taote māfatu, te mau taote ʻaravihi nō te raveraʻa mai te mau tamariʻi, i niʻa hoʻi te parau o te maʻi rū. E tae noa atu te hōʻē vahine faʻafānau, nō te haʻapiʻipiʻi faʻahouraʻa ia rātou mea nā hea e rave mai hōʻē vahine te fānau ra, e tāna ʻaiū ʻāpī. ʻIa oti teie puʻe tau haʻapiʻiraʻa, e hoʻi atu ia teie mau tūʻati i roto i tō rātou mau motu nō te utuutu i te huiraʻatira nō Kamehameha Raureʻa nō te motu nō Napuka, e ʻohipa maitaʻi teie e ravehia ra. ʻAita roa atu taote iā mātou. ʻIa tae mai te taote, ʻia te mau tere a te faʻaterehau. ʻOia hoʻi, nā rātou ia, ʻia tere mai te taote hōʻē noa taime, i oti te taote Tuamotu, i oti tā rātou hiʻopoʻaraʻa hōʻē hepetoma, i reira rātou hoʻi atu ai. I teie avatea nei, ʻua hōroʻahia te tahi parau haʻapāpūraʻa e ʻua tāpapa mai hoʻi teie mau tūʻati maʻi i teie puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa. ʻEiaha ʻaita terā rahiraʻa tamariʻi haʻapiʻi 190 atoʻa ra i haʻamata vave i te haʻapiʻiraʻa, ʻua tārenahia hōʻē hepetoma nō te faʻatupu i roto ia rātou te auhoaraʻa e te mau tamariʻi know-how iho te rahiraʻa o rātou nō roto mai ia i te mau motu tāpiri mai e ātea rātou i tō rātou iho fētiʻi. Vetahi ʻa tahi rā taʻahihia i te ʻāvae, i niʻa i te tino o te fenua hau, mai te monirē mai e rave rahi tāpura ʻohipa tei faʻataʻahia o tā rātou i amo mai te e hopeʻa. Te fenua e nāta i teie nei, Nuʻuhiva, tei ʻōhaʻe te ʻōmuaraʻa haʻapiʻiraʻa i te tuatahi nō Patoa, nō te mau tauiuiraʻa tāpura ʻohipa e rave rahi, ʻUa faʻanaho vera i te tahi mahana taʻa ʻē nō te haʻafaufaʻa i te taʻere ʻenata i reira, te ʻori, te ʻeu, te pēniraʻa hōhoʻa, e tae noa atu i te tere mātaʻitaʻi i te heʻuri o taua fenua ra ʻo Nuʻuhiva. Teie te tahi manaʻo nō te hōʻē haʻapiʻi tamariʻi uiui ia e Marike Roa. Tāʻu nei hoʻi ʻōpuaraʻa, tē hinaʻaro nei au nō terā tamariʻi ʻia haʻapiʻi hīmene, e ʻia ʻite hoʻi rātou ʻua rau te hīmene i rotopū i tā tātou hoʻi mau tāpura, e tiʻa atoʻa mau parau tamariʻi ʻorometua ʻia ʻite, e ʻere te mau parau ʻōpuaraʻa nō te faʻanahonahoraʻa mau parau tamariʻi, nō te haʻapiʻi hoʻi ia rātou i te mau, i te rauraʻa, i te rauraʻa, e ʻo te maitaʻi hoʻi o tā rātou e ʻapo mai i teie mahana. Hou ʻa haʻamatahia e te haʻapiʻiraʻa, te ʻimi, e ʻimi i te tino ʻāpī i te mau faʻanahoraʻa haʻapiʻi e tano i tōna manaʻo i tāna ʻōpuaraʻa. E reni maitaʻi ia i te ʻohipa, ʻua haʻamau te faʻatereraʻa o te haʻapiʻiraʻa i te tahi mau rāveʻa nō te haʻamāramarama i te feiā ʻāpī, ʻua haere ʻo Tūrauru Geira rāua Mirko Vanifo e fārerei ia rātou, teie te mau haʻapāpūraʻa nā Roan Patoru. I roto nā rahiraʻa taʻata i tae mai i Pīraʻe, te rahiraʻa e uʻi ʻāpī anaʻe. ʻAita e maereraʻa, ʻua faʻanahohia nō rātou i te tahi haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te mau tōroʻa ʻohipa e te mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tā rātou e nehenehe e tītau. Nō te ata i te tahi atu mau taureʻareʻa rā, ʻua pāpū aʻe nā tā rātou arataʻiraʻa. Pour ma part, je pense que c'est bien vu que ça aide aussi d'autres jeunes. Et l'armée, ça m'attire depuis longtemps. Je suis venue pour me renseigner sur ce qu'ils proposent en gestion administration. E ʻere iho ā i te mea ʻōhie te ʻimi hōʻē faʻanahoraʻa pāpū nō te mau tamariʻi i ʻore e fānaʻo i te mau parahiraʻa mātāmua i roto i te tahi piha haʻapiʻiraʻa. Tā John ia e faʻaitoito nei te rave nō tāna tamariʻi. ʻIa paʻi te ʻore te parau tamariʻi nā mua atu iāna, e rātou e tei fānaʻo atu. E tō muri rā i tā hoʻi ia. Nō reira ʻōrua e haere mai. Ā, tā i te fā, mea ʻimi, te mea faʻanahoraʻa, ā? Tei haere atu i te vāhi i ʻō nei hoʻi, ʻo te haere atu i te vāhi, ʻo te vāhi e tano. I te pae o te mau taiete i ʻāmui mai, tē vai ra teie pū e tauturu nei te mau ʻōpuaraʻa heihei, puʻe rāveʻa teie nō te tūraʻi i te uʻi ʻāpī i te faʻanahoraʻa i tāna iho ʻohipa. Nehenehe mātou e tauturu ia rātou, noa atu ʻaita e parau tūʻite, e noa atu ʻaita atoʻa tā rātou faufaʻa moni mātāmua nō te ʻōmuaraʻa. ʻIa faʻaauhia i te mau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, mea rahi aʻe te mau aniraʻa i te haereraʻa, ʻua piri te 150 i tāpurahia. Hōʻē taime i te matahiti e faʻatupu na rātou i te paʻi ʻumaraʻa i te mato nō Maʻatea, piʻihia rātou te mau piʻi mato. Te toruraʻa teie o te matahiti, e faʻatupuhia mai te 16 e tae atu i te 20 nō ʻOtetepane, tataʻuraʻa, tē tīaʻihia ra rātou, tātou hoʻi, te feiā ʻaravihi, ʻaore rā te mau avatau, ʻua tano maitaʻi teie faʻanahoraʻa i Maʻatea nō tōna ia huru. Fāriʻi mai na tātou i teie taime i te peretiteni nō te tāʻatiraʻa nāna e faʻatupu ra i teie faʻanahoraʻa, tōna iʻoa ʻo Heitapu Maʻai. Heitapu, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei pō. Terā faʻanahoraʻa tā ʻoutou, tā tātou e piʻi mato, e toru matahiti i teie nei, e aha te piri mai ra te taʻata i te faʻanahoraʻa tā ʻoutou, te tāpapa mai ra e ʻāmui mai roto ia ʻoutou? ʻAe, mea parau pāpū roa i te reira, nā mua roa, ʻia ora na Toma, ʻia ora na Pōrīnetia tāʻatoʻa. E parau pāpū roa i te reira, tē tiʻa ra mātou e 160 taʻata nō te fārereiraʻa, toru rā o taime. Terā rahiraʻa, terā rahiraʻa, matahiti e. Terā rahiraʻa Heitapu, e aha, e taʻata nō te fenua nei, ʻaore rā tē vai ra te papaʻā? ʻAita, ʻua manaʻo mātou e faʻatupu terā fārereiraʻa nō te taʻata nō te fenua nei. Terā mau taʻata faʻaea ra i Tahiti, i Raʻiātea, i Moʻorea, i Bora Bora. E pauroa te mau taʻata hinaʻaro haere mai, e nō te matahiti, tē tiʻa ra mātou 160 taʻata, e piʻi atoʻa mai terā mau taʻata, e ʻia pauroa terā mau taʻata tauturu nō te haere mai, haʻapaʻo ra ia rātou i niʻa i te mato. Heitapu, tē hiʻo ra vau ē, mea rahi ʻoutou terā iho ā te faʻanahoraʻa i roto i tā ʻoutou fau, ʻoia hoʻi e paʻi ʻuma i niʻa i te mato, i te mato nō Maʻatea. Te reira noa te ʻohipa, te paʻiuma noa, ʻaore rā tē vai te tirare atoʻa, tē vai ra te tirare, e aha anaʻe atu ā faʻanahoraʻa i niʻa i teie mato nō ʻoutou? E parau pāpū, nā mua roa, mea rahi atoʻa te mau ʻohipa e nehenehe rave i roto i terā fārereiraʻa, e parau pāpū, nō terā mea, nō haere mai ra e fārerei i te mau taʻata i Makatea, e tae roa atu terā haʻapaʻoraʻa mato, e tae roa atu terā ʻohipa e parauhia via ferrata, e nehenehe atoʻa haere hiʻo ra i te mau ʻāraʻa vai pape, e te mau pauroa terā mau vāhi i roto i te nātura. Terā rahiraʻa manihini tā ʻoutou e tae mai, ʻua nūmera ʻoutou, e hia rahiraʻa rātou? E roto terā faito e 170. Pauroa rātou e noho i niʻa i Maatea, tē vai ra tā ʻoutou faʻanahoraʻa nō rātou, nō te pō tō nohoraʻa. E, tē faʻaineine marū noa ra i te fenua nō te fāriʻiraʻa ia rātou. Tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō te, nāhea tāua e parau e Hetupu, nō te fāriʻiraʻa rātere, nō te mea te reira te fā i tātou e rave nei. Tāfifi ra tā tāua paraparauraʻa mai te peu e te hōʻē māʻa vārua iti hopeʻa roa, ʻo hou ʻōpani ai teie nei faʻanahoraʻa tā tāua, ʻaita tā tātou, ʻua motu tā tāua parau i te mea i te pepa. Māuruuru maitaʻi e Hetupu nō teie nei tauʻaraʻa parau tā tāua. Faʻanahoraʻa tei faʻatupuhia i te fenua ʻAuteraria, e haʻapiʻipiʻiraʻa tamaʻi tāpūpuhi pēni teie, te ʻaito o taua faʻanahoraʻa ra, tōna iʻoa ʻo Ralph Singh. Tei te fenua nei ʻoia, e ʻaito i roto i teie haʻa, e pūpuhi tā pēni, e toru taime i te haruraʻa i te tiʻaraʻa, i ʻAuteraria ïa, ʻua tupu mātāmua roa teie huru tamaʻi i te ārea matahiti 1970, e ʻohipa haʻuti teie, e rave i te tamaʻi mau. E tupu ā te tataʻuraʻa i reira i te 23, i te 24 nō tetepa nei. ʻUa tae tātou i te vāhi hopeʻa o teie nei ʻāraʻa tātou, parau rahi ʻo tā tātou i tāpeʻa mai, ʻo teie ïa rahiraʻa fetiʻa i roaʻa i tō tātou feiā hoe vaʻa, tei tāpapa atu i Vaihī, i Hilo, i ʻāmuihia 73 fetiʻa. E 40 ʻauro, 18 fetiʻa ʻārio, 15 fetiʻa veo, i muri noa mai i tō Tahiti, tō Vaihī iho ïa, 21 fetiʻa ʻauro, e ʻo Aotearoa i te tiʻaraʻa toru, 14 fetiʻa ʻauro. Ananahi te hui hoe vaʻa o te fenua e hoʻi ana mai ai i te fenua ʻAiʻa. ʻOhana mā te ʻōpani ra i tā tātou, i te mea nā teie faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa tapa. ʻŌpani roa ʻino i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Pārahi maitaʻi ana iho rā, pārahi ana ʻia ora na. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.